Bo khe tang khlai tong, no khe tang khlai ya hwnwi abo saman se bo. Joton khlai tong lai. Tei norok je phainai rokno bo ang kha kaham yapharwi kwbang kok ang bo saglak. Prai chwng chini prochar ni ses porjayo phai sokphaikha. Tabuk Pochima rok ba Hindustani rok kuli hwnkhe abo chaya hai. Kuli kokni ortho wngkha railway station o buini beding potro rujunaino se kuli hino. Abo Debbarma bo kuli wngmano hai. Kuli kuno jatni bumung ya hai. Hoi Telenga, hoi Jhora, Munda, Urang, morokno twi besibak borok Hindustani. Paijago borok, borok paijak khe tam khaina tong bai. Paijak mang, paijak mang emon jaga sogwi ano borok. Tei tauk to kun kun kwrwi kha ble bongni. Jara sikkito Hindustani somprodaini nai tongnai rok, norok sicha di hai. Chini Tipra somajo bo puila agi chwng kebo aswk sikkito kwrwi hai. Dosoroth Deb Kumilla o BA pass khai phaikha, borok sikkito. Jono Shikha Andolon khai phaikha Comrade Bidya Debbarma songrok bai. Sikkito borok sichana nango. Tabuk chini YTF khainai rok maximum cherai rok MA pass, PhD khlaijak, sikkito rokno ma sichao hai. O sikkito cherai rok sichawi no tini Bubagrani thansani choba kwrak wngwi achai khai. Sikkito sichana nango. Hindustani rok jara chuak bai paijaknai, rang bai paijaknai, paijak tongkha paithanai. Tabuk to kata tar bera bo rwkhai. Khitarjak bainai oro kata tar bera theke ayang naro sogwi bainai cha bagan twlangjaknai. Borok se ma sichanai. Chwng borokno kobogo norok ta paijak de. Borokno ba sab le chwng. Nongni bwsa bwtwini bobishyot swnamnani, chakri mannani, nokthai mannani bagwi norok Tipra Motha o Bubagra bai tongo. Mon barato tei kok kaham tei sana kok ya. 70 75 bochoro borokno sab dam rwkha ba keb dam rwnai kwrwi hai. Buini nogo muni tonijago hai. Buini nogo muni ma tongo hai. Phungni simi samung tangri mang hor 9ta jora samung tangjak omo munini jibon belai. Musuk swnamwi sojagwi aswk simi tongo. Munusu wngwi norok jodi bwkhani mukti khiklaina rwngya khai, paijagwi gaijadi norok. Nok paijagwi gaijai thangni hai. O Asarambari kendro ang mo kuno husiari rimai hai. Matro 2200 Hindustani voter tong hai. Anto hisab tong lai. 2200 borok paijagwi thangkha. 40,000 voter o 33,000 voter tongo. 38,000 o 6,000 wanjwi. Ang hisab phunuk hai. 32,000 Tipra rok. 80% borok Tipra Motha o vote rwnai. 24 theke 25,000 sudu Tiprasani no vote khlainai. Nok paijak ba tamo, nok paijak ye ba tamo hai. Nok sisa di. Kokborok sanai rok bai nok gana gana tongo. Norok no Kokborok de man khe na olpo olpo jani Kokborok to jani na. Wansa ni khe boro aswk khe swrwng mankha borok. Ha? Ko hwnwi khe koni khikrok bo kuno siya. Kok wanjwi khe sai man le norok. No reaction ma tubnai chwng hai. Vote manna hwnwi sob somoi yakungo khulum kobok no. Abo bai chwng desh no reform khaimi hai. Asarambari paijaknai paijagwi tongphano nischit Tipra Motha taklai jidu hai. Chwng kebono aswk, kebono aswk yakungo thok phul phulwi, chuak khani khaniwi, borok pichu 500 taka rang khorok khai chuak khani vote painani kuno dorkar kwrwi ang sao hai. Not required. Abo dorkar kwrwi. Hoi sijai phaidi. Are chuak ba thokai bo nwng man lai. Kebo jodi chuak khanina phaikhe chuak nwngdi, nongno sab chuak ta nwngdi. Kintu mari sinina nangnai. Boro vote rwkhai nini jibon hamnai hai. A mari si sinidi. 1600 mari no ma sininai chwng. Amo bubagrani mari. Chini hano narwknani bagwi, dophano narwknani bagwi hani bubagra nije bo bwchai phaikha tabuk. Saboni bagwi kabwi bo khlai bai nini ani bagwi tam tongma. Omo je tak gari kai thangnai rok tam bobiswt tongma bongni. Ha? Rat poili but fail wngnai nogo tongna se thapa thapi wng thanai bongni. Ha? Aphuru khe Tapos ni elaka khe Tapos no no dara chwngno bachi ridi. Ha? Oro khe Biswajit elaka khe ano bachi ridi kisa. Nwng khlai phuru kai thwina hin se khlai aphuru khe tang thangna muchung. Swngdi aphuru hai te. But jokhon hari phuru nogo thang thangwi buna tongna dorkar kwrwi. Aphuru kisa swngdi hai te. Bwsai. Phaidi pal thanglaiya nwng phuru khe aphuru khe kwrwi. Ar but hari thang phuru khe ano bachi ridi hinwi phone khainai. Aphuru khe tang kiri hinwi. Thansa o se chwng ma tong. Ang norokno hisab phunukha. Sriram Khora theke Asaram Bari ni Udna Bari porjonto 1 nombor theke 48 nombor chini polling booth. Sudu Tipra rok vote rwino taklai minimum 25,000 vote chwng oro mano. A borok baki vote tlang thangmano minimum 15,000 vote bai Tipra Motha Asaram Bari o 2 tarik March oro vote jidi nai hai. Omo tei kebo kasui mi. Tamno kirina bas. Oro tabuk o elakan borok ang sanamo nong dabi tamo. Nong dabi abo khe gramni dabi, bekti dabi se. Dophani dabi wngkha Greater Tipraland. Chwngno kebeng tongnai rong se chwng ma mechennai. Chwngno sabo kebeng tong norok abo sinina nangnai. Ha? Nino Madramni thangwi Khowai sohoro nin kok bikili hai. Thangni, thangwi Khowai sohoro thangla hai te. Jodi thangra khe hor 8ta o thang bazar wngdi hai te. Wng rang no hai se khe. Chwng o hao ma tong tabuk. Abono se sidi. Norokno boktita rimang rimang bui jara chini sotru rok khwnanai rok se bok se hojak wng thamai chinai. Samang samang. Abo aswk salaina nang. Raja saka thansa ma wngnai. Chwng joto aro thansa wngkha. Phaidi, lekha pora gwnang rok se thansa wng tongo. Nwng o Madramni school ni class 5 se par wng maliya. Nwng tam wng tongma aro hai. Bui bai mwsalai. 500 taka note bedok jagwi. Sara bosor ri charnai de babu. Na thwiyasak ri charnai. Thwiyasak chai thana khe ha rok kha khai di. Ha tongkhe se nwng chanai hai. Hani dam riya, amtwi onek jomidar bwsarok, ang miyarok ma sakai se. Wansarok agi jilebi twi phaio parao hai se. Mon ki mon mai sui lang thango hai se. Norok nukha. Mon ki mon mai sui langwi jilebi 1 kg baino methapjago chwng. Jaga phalo jilebi chao, tam wngnai chini jibon. Tiprasan le boro dam tong se bai. Aswk khe hapung hatai chwng dokhol khai tongo. Chini bumung gwi kwrwi bwle abo. Khus khai di norok. Joto bolong nukha hwnkhe forest swnam rijago. Tak bo de chwng bwkha yokna rwngya kho hai. Aboni bagwi onek jara Ananto Babu hai borok rok 50 bosor moto bo rajniti khai khe hai. Bwkha dukho wngjago borok hai. Sara Tripura himwi no bantho tongma thangkha bwle bo. Ha? Bokong twi phuru to sara Tripura hasik hate boro silai bali ba gari kai par wng man sini himwi par wng ta boro. Ha? Miya kaisa jaga bono meeting tlang thangmani. Bong TNB ni khwnai kolok khoroksa aro sida SLR twijak, chwng TSF khaio, khali nungo chwngno. Ar yang Assam Rifles ni guptochor rok bo abo report rio. Nogo phaikha Assam Rifles camp o nukjago, nungjago. Nor tini TNB ni silai twijak rok bo aro malai kha. Aro malai ya chwng meeting khai tongma jora jaga se phaio. Onek andolon wngkha Tripura o hai. Tini emon jaga phai chwng bwsa phaikha, soyong chini Raja Maharaja phaima bwsakha, je o dophano sochanani bagwi Ananto bai wngliya, Animesh bai wngliya, ang soyong Maharaja borokno ma kobok sinai je phaidi norok thansa wngdi, thansa khlai chwng hano mana. Amo jodi chwng thansani sorkar mankhai, oro chakri bo tongnai, omo khe chikon chikon kok se. Kheto o aro twi wngnai, omo chikon chikon kok se. Nini paka ghor hobe BJP rok ahin sable na. Agi 2018 salo bok saka, somosto borokni paka ghor wngnai pho, borok wngkha ba. Wngya ble. Tabuk bo sasakua borok ADC no direct funding rinani. Are funding nangkhe bo risi rini sorkar tong lai se. Abo bo Upomukhyamantri Jishnu Debbarman post khai khai se sario bono hai se. Modi ji ko main kehna chahta hoon, aap agar itna hi empowerment, itna hi empowerment dena chahte ho aap, tab aap declare kijiye na. Aap batao, aapka sarkar Delhi mein, central government, aap batao kya dena chahte ho? Tangwi nwng o tei khoroksa chwng hai ST no ba sari sari toni ba hai te. Bo ri mannai de hai te. Chwngno aswkno rinai hinkhai nini double engine ni sorkar 5 bochoro tangwi riliya. Tabuk khai Tiprasa rokno vote mannani bagwi sao direct funding rinai, executive power, executive power kya cheez hai? ADC ni EM rokni double escort tongma duita age piche escort. Aapka sarkar ne ek vehicle escort kha dala, pai thangkha, chai thang thangkha. Abo da executive power rinai? Executive power ni ortho tamba? ADC ni montri rokni tebo khomota. Nwng house guard rosai tlang thangkha. Nwng double escort ni ekta escort rosai tlang thangkha. A BJP da chwngno empowerment rinai? Omorokno bukhuk bai kwtwi kwtwi kok sawi uklok twi khai sunai tannai jat borok rok hai. Mono biswas chalai maliya. 70 bochoro CPM kok to norok anslai tep siyo hai. Maximum borok Asaram bari bo CPM jokhom khe khailaijak hai. Jodi kebo sakai emon nokni hoiro bwslwi tudi je nogo CPM khaijakya tubukhai borok kwthwino mwthangnai hinkha Asaram bari amtwi nok manglak. Abo joto CPM khaijak hai. Ha? Ang abo CPM kokno CPM wngliya hinwi jotono bujino yakar khai. Tabuk o BJP. Tamo bong tongo. Miya oro holo phai rang bak phung hai. Tangwi bwrwi rok dol bandi thangwi agi muri bak khai rikutu hai khe rima hai khe tangwi riya no hodo oro ni hai te. Ha? Swrai ma thang mung hai te. Bongo 700 koti, madra mon 700 koti paio bongni hai te. Kubun para khe thangna je nanglak. Khali rang bago ar vote sano. Tiprasa rok bo siyan mangnai. Rang chana rwngna nangnai hai te. Kok kwtwi kwtwi sai Hindi rok phan thang salai. Deke jaiye sab vote denge hene rang chawi bongno vote riya aswk si ble. Ha? Chwng aswk pa maliya hai da. Chwng ba train gari hai wng thamai ka ble, je sik bojak hai wng thi simi thang si hai te. Ha? Waisa uisu u chwng gari kama hai rok pui rok hai pherna rwngbai na bai te. Ha? Chawi vote riya wng thana simi si ble. Abo bai khe abo pura sik timang pura chakha jokhon man ma rwnai. Amtwi kok to kwrwi. Abo samni rang ba? Nini ani rang hai te. Nono ano kuno kichu rili hai te. Oro Asaram bari o joto sorok kagwi khawang bawang thamo khe kichu kwrwi khai. Kheto oro twi kwrwi kha. Khoroksa borok bo chakri manliya. Retirement mannai nogo a pension bai simi se chalai tongsu. Jedin bupha bura, dama bura goirok thangkhe paikha, te masa liya hai te. Amtwi obosta ble tak Tiprasa rokni. Abono no bobishyot kwrwi, chinkun bobishyot kwrwi khai te. Ha? Khorok bwswk borok tongba buphan rang nangya, buphano asai chaya. Bohu neta chin dolo se bupha bazar khai chari khai se bo Tipra Mothan boktita ri phaio. Tam tongba bong bobishyot. Wansuk di, sakni kokno wansuk di. BJP khailai teri bong aro sabo khai, ang bai agi dol khainai rok tongo hai. Thanglai tero tini gari khai, tam mana tong. BJP bongno khuj de khai kha. Thangnai 5 bosoro rutugwi tam nang hinwi se swngjak kha borok. Tini vote ni jora khai gari thaisa riro. Abo gari bo ta hadlwi chama ja. Abo ba chwng rang kwrwi party kama se bwle. Mankhai rohodi waisa be AC bus hai se. Jono kaisa sunglass ri rohodi style khe khwnai khali thangnani. Tang rimai hla BJP. Chwngno tonila 20 bosor khomota o. Chini joto borok thangnani AC gari ar chosma kosom kaisa kaisa ri rohor kamo hai se thubui style khe phaidi. Ha? O aswk lama sitra o thanglai tero aro no hai didak lai hai te. Thang nai di nogo mai kwrwi tabuk hai te. Ha? Ayang Himanta ni boktita khwnai phika nogo tak mai masa khe bihik bwsai bulai nai hai te. Omon Tiprasan tong. Ha? Amo to BJP. Chwng abain sao, chwng aro kwrwi. Chwng bui bai te swklwkjak bo tongliya, buini rangno bo asaliya, chwng se chaloknai hai. Kintu kaham je khobor, omo wngkha miya BBC London ni news o khoboro saka je Tripura o Tipra Motha taklai nirbachono 32 ta seat twi ekano phai tong hwnwi miya BBC London o sawai. BBC London o abo sangatik news ble. Duniya sobche news kra khe BBC London. Tak sai tong le. Wansa saka bisas ta khaidi, Animesh saka bisas ta khaidi. BBC London no le British Broadcasting Corporation le chwng bisas ma sao. Abo joto sio. Borok bwswk kora hai se. Bini bagwi chwng wanathai ang le nukjakya. Thansa ma tongnai chini bwrwirok, cherairok, chwng jotono o vote khoknani borok process khai mano. Borok sio, o Gopalnagar ni ek gari borok vote di, bwswk thangnai ba 17 ta? Bihik bwsai rikhe 34 ta? Abo bai vote jidi manai diba? Abo sonak tong thangmani na abo sab sab vote rwkhai. Ha? Nwng aswk hom hom mai bwlwngo jabra phangta machaijak abo sonak tong thangnai. Ha? Wngya de ba? Pat bwlwngo mukri phangta machaijak abo hakchal tongtwtwi nugu bui. Ha? Tam khainai borok. Mungsa khai mangla khai. Borok vote khoknani prochesta khai mano tabuk. Bahai khe khokman. Bui sao Bihar ni police tu. Tam kirna tongma police to. Rwsami thik khai bai hai te. Tini horono suwi khwnaka phran di hai te. Khwna 14 tarik. Ekdom kwpla abo hai te. Jei police ri vote khok kahan khwnaka bwrwi rok thangwi sida rwsami bai bokhorogo nai swprak di hai te. Police ni bo kuno order kwrwi je nukkhai guli ridi hai te, hai rimai hai te. Khorok bwswng kongnai. O nalo romdi nokha saka naisari tondi te ridi yango te baki rok hai. Ha? Silai sengna bo khub klaisa se. A bokongno simi kun rokom nokha naisari mangkha hingkha hai te. Abon pore tei khai dead body rohor se dai. Jonogonni uporo kuno sipai sontori kwrwi. Kebo kuno montri santri kwrwi, jonogon no ses kok, jonogon se thansa wngdi hai. Ang khai kirima borok se nukya ko tak bai. Tamno kirina tong hai. Bihar ni oro ausia bausia, ang se khuayo achaiwi, tak se Kochubarin lama, udna bahai kai, bwtwi bol lake, tak se mo bwchana phai se thik thik babe sinio. Ar bo phaiwi, nini a Bihar ni phai oro jodi sina hwnka lama tong khuai. Ar tini Himanta Biswa Sarma oro Asarambari o meeting khai phaikha. Boron borok phaikha ba Khuai, Chebri, o Pohormura, aron borok twi phaikha hai. Norok a auto uklogo tam sijak naila, Pohormura to Khuai. Chep Ritu Khuai, koyekta tongo, Gopalnagar to Singichhora rok swijak nukha hai tongo. Asarambari bo koyekta tongo, kintu 80% borok phatarni sowi twi tini boktita rwkha. Ar Himanta Biswa Sarma phaikha, "अरे हिमंत जी, आप तो हेलीकॉप्टर में आया, हेलीकॉप्टर में चला गया, अब रूट में आना चाहिए था आपको।" Nwng lama nai mankhamu hai te. Norok to neta ble, जनता की सेवक, आपको रोड से आना चाहिए था। Hingke je nugwi tam tam wngkha, आपका Hirani सरकार क्या किया, आपने देखना चाहिए था। Phailiya. Phaikha nini helicopter bai, tewaisa helicopter bai thang paikha. Amorokno chwng uansuklai kuno lab kwrwi, chini bagwi kebo kaham ya. Tiprasano kebo hamjakya. Tiprasani vote no simi se hamjago borok hai te. Ar Tiprasano Maharaj no hamjago tei kebo hamjakya hai te. Chwng abo ma bujinai hai te. Okay. Bini bagwi hamtung hamyatung, chathung chayatung chwng Maharaj bai ma tongnai, thumsa khai ma tongnai, thansani bo kaisa phan, a phan no kiriwi no tini Assam bo bini rajyo kuno samung kwrwi kha diba mukhyamantri ni, oro mang lupa lupa daily daily, ha? Chini oroni EM rok se jora jora office ni kutul maya wng thango. Bo Assam ni ekjon mukhyamantri, eto boro rajyo ni. उनका क्या काम धाम नहीं है? Oro mang phai daily boktita. Omorok bo uansuk di hai te. Tar mane omorok वहाँ भी लोगों को झूठ बोल के, बिना खिला के, वहाँ भी ऐसा ही एडमिनिस्ट्रेशन है। Aro bo hai khe chalogo borok hai te. Aro borokno chariya borok. Omo ma bujinai, omorok chwngno hamjakya, chini vote no simi se hamjago hai. Bini bagwi chwng ma bwchanai, thansa khe ma tongnai, 1500 mario vote ma rwlainai, ebong phainai 2 tarik March o jokhon khuloknai norok nuknai, Tipra Mothani Bubagrani leadership o sorkar wngnai, aphuru norokni manthai, sokthai, tamo muchung, kwbangma muchungma nok sai mannai, kwbangma chwng khlai maya bo wngnai. Borokni to bekti somosya netan sai to kuno lab kwrwi. Kuno chwla sikla an phai sabaikha, "Sir, nwng le montri ba, ang o mwtwi phana bwrwino hamjakmani abo hamjakya se wng tong, ano thepai rw abo le ang maya." Abo ang bai khe khainai ba, abo khoroknwi borokni samung rokno ang bai khe khainai. Ha? Bihik bwsai kaklaijak rokno tewaisa kwthar rwdi abo ang maya. Abo samajik problem, bekti problem abo. Kintu kebo sabaikha, ani bwsai Kanchanpuro transfer wng thangmani 11.5 bosor wngkha, phaimaya wng tongkha, twi rwphai de abo manwi. Kebo ang sakha, ang bwsa MA pass khaijak Pune theke first class, chakri bo nokhor rima jora, 12ta post ST ni bo tongo, aro kaisa swk de man, aborok khai mano. Kintu ano phai sabaikha, "O Anil ni bwsajwk Sukini bai, ang thepai rwdi ang maya." Ang poriskar sao norno, abo le ang kamya, netani kam tongo. Aboni bara ang khaimya. Nongni a sannani manmani abo vote jidiba pore abo wnglainai hai. Kheto awaro twi kwrwi, ana awaro bo kwrwi. Nong oro nwngjakna twini babsa kwrwi, china awaro bo kwrwi. Ang an para thangwi sajak ble. U phanan birok chong sao bong aro bo kol kaisa kai ridi phung. Tongo abo problem. Omorokno chwng sorkar twi chwng thik khai mano. Ar chini main naharmung abo khe Bubagrani naharmung Greater Tipraland. Chwng aro ma thangnai. Ar chwngno jara hamjakya, chini vote no hamjaknai rokno chwng job ma rwnai, anro symbol o vote rwi ta. Chwng thansa, chini mo thansa no rang bai pai. Ar jara paijaknai rok, norok je borok no Hindustani kuli hino, okay, paijagwi tongni bujok khable borok no bo. Bwswk le bujok na bahai te. Jokhon bukur kuk thanai aphuru nijen phayen. Ano sa sao bui, tangwi nwng borok bagwi aswk khabrum hai te. Salsa se asugwi tongla bong problem ho borok phaiya nwng. Jora jora ang abo kintu wansugwi nai, kukubui no. Bisi bisi borokno thangwi tam nang, tam nang hin swngna nuchit ya hai te. Je nangjaknai bon phainai hai. Chwngbo Chini policy change ma khaisinai. Chwng nugo chini Hindustani rok, Urang rok, Munda rok, chini Tipra gana no tongo borok. Wansa gana bo tiki maya bwle. Wansa gana tong maya borok. Tiprasa bai kwrwng ma tongo hai. Bong problem to chwng se bujio hai. Borok chini kok bujinani dorkar. Chwng tam nai bong bagwi. Borokno chwng kaham khaina naio. Chwng hai kheno borokno sotonwi tisana naio. Nok se chini bwkhani kokno buji di hai. Ang khai nono bamna naio, nwng khai khaklabo lathi rio, hwnkhe bahai khe wngnai abo. Bamjaknai bo kaham khe bamjagwi ma tongnai. Mono kok, kwbang kok ani bo kwrwi. Tabuk 5ta ni jora Tulasikogo chini IPFT ni kwbangma tangphangrok dirgo din borok IPFT khaikha, borok yakar bainai, aboni program 5ta o tongo. Ar nong oro bo tak bo jara koyek poribar IPFT BJP khai tongnai rokno norok neta netri rok party office ba booth office o simi achuklai kaham kaham kok salaiman slai nogo nogo thangwi prochar khaina khwna 4ta jora time tongkho. Norok please nokhor jabai di, norok borok thang ma koboknai. Joto kichuno raja no khaima rwnai abo kok ya. Raja kaisa lama phunukha, a lama twi himlaina himna abo chini samung se. Bono nini lama no him rwphaina hai kok ya. Agi chwng lekha pora khai phuru buma bupha sao, "Babu, bwsai pori di." Karon nini pora no le chwng pori ri maya, abo nangma kok hai. Nini samung tang baya, ha tan baya, bara abo tei khoroksa thangwi tan mano. Lekha pora no ki kebo bini pori baya bara no pori de ri mano ba. Omo bo haino thansa ni mari o him painani bubagra nini lama no himwi maya, chwng se ma him pai. Bujok de. Mwswkno ani kok phainai chongmari o 18 symbol o vote rwi hajar hajar vote bai kwplai khlaijabai da o kok naragwi ang ani kok oron mwthaksino. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Belai belai hambai. Bwskang chongmari o chini Tipra Mothani batainai chini TTAADC haphangni Honorable Deputy CM Sir Animesh Debbarmano chini bwskang kok narwkmani bagwi. Ang tabuk koinai tini chini pandani.